All duniya viral TikTok. Kamailla niyoli giyói de. Ami táikki, amar Ruáingga fulat. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arkani Jaber abbar agi giyé onorar loire, arekkán video loire. Video gán óilde aziya Super Star or video. Aró bout zon lot faiba mumikká. Ar Super Star e ki ki hoór, ar argúne ki ki hoór, aziya beggín video r mazé onoráre daháibolla agi giyói. Háir, hotá hoótte fare, age video gán onoráre dahái na. Ei só video. Oke, kawan ini. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamaillare zora diye na, dai dikko na, honde de haram man. Ó, tuáñra kamaillare hala zora diye, kamailla niyoli giyói de. Kiyólla de dai biki biye, ori giyói de. Ó, ya, ya, iba ba ki, iba hono? Ei, tule mule kara Super Star ai. Molla, molla ere no faribi de, molla, molla kélaile óibo niki? Añára dini zon, tuáñra dini zon kéla tóile, añára dini zon, añára bái boin dini zon así ya. Ailam, sob gurafira goijjí sob zagai. আমার বাড়ি হইছে চিটাগাং। ও, তোমার চট্টগ্রাম? চট্টগ্রাম, হ্যাঁ। ও, আমি তো চিনতে পারি চট্টগ্রাম, আগাগোড়া সব চিনি। আমি একটা, আমার দাদা দাদি হইছে রোহিঙ্গা ফুলাত। আমি থাকি মালয়েশিয়া, বড় বড় বিজনেস, বড় বড়, এই জন্য আমার তো মালয়েশিয়া 25 বছর হইছে, আমার বয়স চলের 44 বছর। আমি থাকি মালয়েশিয়া। হ্যাঁ, তোমাদের রোহিঙ্গারা অনেক মালয়েশিয়াতে আছে। আমি USA থাকি এখন, USA তে অনেক, অনেক রোহিঙ্গা আছে। আমার রোহিঙ্গা গুলা আছে, আমার রোহিঙ্গা গুলাল্লা আমার অফিস টফিস, একটা ডাক্তারখানা টাক্তারখানা খুলিয়া দিছি, বড় বড় একটা, মাশাআল্লাহ। ও, সকরিয়া আছে, সকরিয়া একটা আমি থাকি, আমার রোহিঙ্গা ফুলাত আছে, বড় বড় অফিস খুলি দিছি, আমার রোহিঙ্গা ফুলাল্লা দাবাই ওষুধ করি ফারে ফান, একটা আমি খানা পিনা খাইবল্লা দিয়া দিছি। তো তোমার নাম সুপারস্টার কেন? আমার নাম সুপারস্টার। Tor mo cúru óiye. Tor haillari bade félai diya, haillari bade. Haillari bade diba. Iyar age ar uggwá bái, lekin añí tor maf gorí di diba, deri gorí félai. Misá hotá noóile añí misá hotá hoódin dei no fari. Ar uggwá, iyar agor uggwá tui. Aku cinta kamu, Indonesia, I love you. Very, very beautiful, Indonesia, very, very nice. I love you, Indonesia. 60% Indonesia. Okay, I love you, Indonesia. Thank you so much. I love you. I love you, superstar. Rohingya Kingdom, super beatbox. Thank you, thank you. Kill power, kill power, kill CC, kill CC. Thank you. Yeah, very, very nice. All dunia viral.